أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل صلاة معمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة. وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. والثامنة والعشرون إيناس روحه ونسمته وإكرامها، فتجعل في أجواف طير خضر مع الإخوان الصالحين فرحين مستبشرين بما آتاهم الله من فضله. والثامنة والعشرون, dan karamat yang ke-28 daripada 40 karamat. 20 di dunia, 20 di akhirat. Berarti kita memasuki nang kedelapan kalau ukuran untuk di akhirat, ke-28 kalau sabarataan dihitung. Nah, nang nomor 28, إيناس روحه. Dijinakkan, dijinakkan rohnya. ونسمته, نسمة itu sama dengan روح. Jadi itu sekadar diulang dalam bentuk istilah nang lain. Jadi sama aja. Jadi kada usah kita tambahi tarjamahnya. إيناس روحه ونسمته, artinya dijinakkan rohnya. Rohnya dijadikan jinak. Nah, maksud jinak di situ lalawanan liar. Jinak itu arti jinak lalawanan daripada liar. Liar itu rasa kada nyaman, rasa kada patuh bahasa kita. Nah, jadi ini karamat nang nomor 28, rohnya itu merasa nyaman, merasa rame, merasa tenang. Seakan-akan kita berada di tengah kakawanan kita nang sudah patuh tadahulu. Nya ada kaya inilah, kalau urang tu lah atau kita ni lah batamu dengan seseorang, kita batamuan lawan seseorang, puga batamu, ada kita nang satumat aja sudah patuh. Apakah inya babaya duduk hanyar batamuan, inya baduduk lalu batakun, ikam mulai di mana rumah, di anu, ikam pang di anu. An lalu takisahin apa-apa, oh ikam tahu lah si anu, iya tahu, oh aku bakula lawan itu ja, satumat ha akrab. Bisa kalau kaya itu lah. Tatapi bisa jua kalau kita kadang-kadang kawan sakalas, ini 6 bulan sudah sakalas tapi nah kada barawaan aja lagi, ngalih banar patuh kaya itu, iyalah bisa lah. Bahkan boleh jadi bisa terjadi kita masuk pondok, mulai masuk sampai tamat 10 tahun tagaul, kada pernah barawaan lawan orang itu karena kita kada patuh. Bisa terjadi kita. Nah, Itu nang ngaran kada patuh tadi, itu arti liar. Biar taparak jua ya kada barawaan jua, rasa kada cucuk tadi. Ada nang ini kaina diulahakan oleh Allah orang-orang nang cucuk lawan kita, nang patuh lawan kita. Itu arti dijinakkan oleh Allah. Kan jadi kita kada merasa di tempat nang asing, kita merasa di tengah lingkungan nang nyaman, damai, dan kita merasa betah balawas-lawas di situ. Nah, ini karamat nomor 28, kita diberi Allah lingkungan, kakawanan nang cucuk lawan kita. Kan kanapa nah? Karena memang nang utamanya, itulah nang utamanya, kakawanan kita di akhirat itu sabahagian, ya, itulah sabahagian daripada kakawanan di akhirat itu adalah hasil amal ibadah kita jua. Satu dahulu, itulah. Nah, jadi amunnya amal ibadah itu di akhirat itu bisa dibentuk oleh Allah menjadi rasa nyaman kita tahu nih, ulun ini ja iya sambahyang pian bahari di dunia dirupaakan Allah. Nah, bisa jua nang saikung, ulun ini iya Quran nang pian baca siang malam. Ujar nang saikung, ulun sedekah-sedekah pian. Nah, itu jelas sudah itu akan lah akrab karena memang sebagaimana bahari kita akrab dengan Al-Quran nang kita baca, kita akrab baca. Kalau itu bukan amal ibadah kita sendiri, yaitu sesama manusia, tetapi memang kena dikumpulakan Allah orang-orang nang memang roh kita itu cucuk. Nah, karena ujar Allah Ta'ala, ujar Nabi kita di dalam Al-Quran, "Al-arwah junudun mujannadah." Arwah itu mulai di alam arwah sudah bakelompok-kelompok, kena sampai di dunia, sampai di akhirat itu takumpulan. Nah, jadi ini di antara karamatnya, nah, dikumpulakan dengan nang cucuk tadi rohnya barataan, lalu terasa rami. Inasu ruhihi, dijinakkan rohnya, wa nasamatih, sama haja dan rohnya jua, wa ikramiha, dan dimuliakan akan dia. Jadi dijinakkan dan dimuliakan, artinya bukan sekedar nang patuh-patuh, nang rami-rami bakawan, tetapi barataan menghormati, barataan memuliakan lawan kita. Nah, di antara nang akan dialami oleh rohnya orang itu, fatuj'alu, maka ditempatkan, dijadikan rohnya itu fi ajwafi tairin khudar, di dalam ajwab. Ajwab itu bisa diartiakan lah rongga. Tetapi ada jua sebahagian ulama nang maartiakan ajwab itu adalah paruh. Paruh itu muntung, patuk bahasa kita. Tairin burung. Jadi nang penting ini kada tahu kita, kalau sudah urusan akhirat kita kada tahu persisnya kaya apa lah. Cuman Nabi menyebutakan kaya itu, ditaruh di dalam rongganya burung yang berwarna hijau. Jadi kena dibuat jadi rupanya burungnya saling ganalan. Nah, antah dasar patuknya aja atau di dalam parutnya sama sekali, di situlah tempat napa beristirahat untuk dibawa terbang ke langit. Cuma munnya kita terlalu sulit membayangakan, bayangakan aja di zaman kita wayahini ada ngarannya pesawat. Nah, kaya itu aja. Jadi makanya bahari ada pesawat ngarannya Merpati, ada pesawat ngarannya Burak. Itu ngaran pesawat bener aja. Nah, ini tadi kaya itu jua tuh. Jadi Nabi mengarani itu burung. Kan boleh jadi tadi jenisnya bahkan insya Allah lebih canggih, lebih hebat daripada pesawat wayahini nang disebut Nabi tairin khudar ta. Ujar Nabi burung hijau. Kaina masukan ka dalam burung hijau tadi, kaina dibawanya terabang sampai ke langit. Kan ternyata napa? Di dalam pesawat nang berupa burung hijau tadi, di situ kakawanan nang cucuk lawan kita, rame bapandiran. Nah, dudukan istirahat santai, kadudukannya nyaman, makanan minumannya nyaman, pramugarinya cantik-cantik. Wah. Nah, itu tuh. Jadi istilah Nabi tadi napa? Nya mak belum ada pesawat, amun dipadahakan pesawat kan bingung urang ya kalau lah. Jadi pokoknya jar Nabi burung warnanya hijau. Itulah nang akan membawa rohnya naik ke langit. Nah, kaya itu kisahnya. Jadi itu artinya napa tadi bacaannya di sini, fi ajwafi tairin khudrin. Nah, di dalam rongga atau di dalam paruh, jar urang bahari, barang haja kita kada tahu jua persisnya andaknya di mana kaina, di muntungnya banar haja kah atau di dalam parutnya kah. Kan cuman mungkin nang mirip-mirip tadi kita bayangakan pesawat, masuk kita ke dalam pesawat, sekalinya di situ ada kursi-kursi. Kan jauh lebih mewah kursinya, jauh lebih mewah kamar-kamarnya, kan tempat peristirahatan. Dibawa ke mana tadi? Ke langit. Kalau kita bapasawat paling-paling jauh ke Makkah. ka Jeddah. Nah, ada ini kada ka langit sama sakali. Lebih hebat berarti daripada pesawat nang ada. Pesawat nang ada kada kawa sampai ka langit maantar. Ma'al ikhwan, beserta dengan saudara-saudaranya, as-salihin, yang saleh-saleh. Nah, sakalinya di situ takumpulan orang-orang saleh. Nah, nang insya Allah sabahagian kita kenal mereka. Nah, boleh jadi ini ulama-ulama, di situ ada wali-wali Allah Ta'ala. Nah, rame tuh di pesawatnya aja kita jalan-jalan datangi ini, basalaman ka sini, bakanalan ka sini, maraminya. Farihin, nah, napa? Gembira. Mustabsyirin, saling memberi kabar gembira. Artinya batakun kaya apa kabar, barataan baik-baik aja. Nah, di dalam kubur, alhamdulillah rami, di dalam kubur nyaman. Bima atahullah, bima atahumullahu min fadlih, dengan apa-apa yang diberikan Allah kepada mereka daripada karunia-Nya. Nah, jadi bisa haja bakisah. Nah, napa-apa tadi nang didapatakan fasilitas ikam di dalam kubur, alhamdulillah aku dapat ini. Adalah TV di kubur ikam, jar saikung mungkin batakun. Ikam adalah baisian HP? Nomornya berapa? Oh, kada tapakai lagi insya Allah di kubur HP. Nah, itu karamat nomor 28. Jinak rohnya, tenang rohnya, rami rohnya bakakawanan. Ya kalau bahkan salah satu nang dialami kena marasa bapesawat. Pesawatnya tadi burung nang hijau. An, kada tahu kita persisnya tuh kaya apa itu, wayah apa. An, cuma itu bagian daripada perjalanan di akhirat kita. An, insya Allah. Cuma kena ada tuh nang kada dibuat di situ, ada orang-orang nang lain pulang, malaikat nang membawanya, an, dilimpar kena ke manakah tempatnya, naudzubillah. Nomor 29 pulang. Nomor 29. Wat-tasi'at wal ishrun. Karamat ka-29, al-hasyru fil izzi wal karamah. Dikumpulkan. Barataan orang dikumpulkan. Tempat perkumpulannya disebut mahsyar. Jadi arti al-hasyru dikumpulkan, dihalau sama haja, dibawa ke satu tempat nang bangaran mahsyar, tempat berkumpul. Tetapi bedanya, nah, orang-orang ini, para orang-orang saleh ini, para wali-wali Allah ini, mereka dikumpulkan ke padang mahsyar itu fil izzi wal karamah, di dalam kebesaran, kemuliaan. Han, balain lawan nang lain, urang-urang kafir, urang-urang ahli maksiat dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan hina. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Rasulullah ini masuk bulan Rajab kalau sudah lah. Itu ada dikisahakan di bulan Rajab biasanya tuh lah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tuntung dibelah dada oleh malaikat Jibril, dibantu oleh Mikail, Israfil. An, tuntung dibelah dada di higa sumur Zamzam di Masjidil Haram. Nah, lalu dibawalah keluar masjid tadi, ternyata di situ sudah ada burak. Nah, menunggu, sudah ada Burak menunggu. Lalu Nabi kita disuruh naik. An sebelum Nabi kita naik, Nabi kita itu di antaranya diriwayatkan batakun lawan Jibril, "Wahai Jibril, marasai juakah umatku menunggang Burak nang kaya ini?" An kanapa maka Nabi manakunakan? Karena Nabi itu selalu teringat lawan umat sidin. Karena Rasulullah itu sangat-sangat sayang lawan umat sidin. Jadi ketika handak nyaman sidin diberi kehormatan, kaganangan kaya apa umatku. Jaka bahasa kita, aku indah, aku saurangan nang mulia. Aku indah, aku saurangan nang dihormati. Aku handak barataan umatku marasani jua kemuliaan nang kaya ini. Nah, kaya itu Nabi kita. Jadi makanya tadi Nabi kita bapadah, "Wahai Jibril, marasani jua kah kaina umatku manunggang tunggangan nang kaya ini?" An lalu napa? Allah menurunkan ayat sebagai jawaban malaikat Jibril. Napa tadi ayatnya? "Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Napa artinya? "Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda." Hari kiamat, kami akan nahsyuru, hasyar tadi. Kami akan mengumpulkan al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Nah, jadi rahasianya di sini aja, nang penting tingkatkan terus ketakwaan kita kepada Allah. Maka kaina waktu dikumpulkan di padang mahsyar, wafda, berkendaraan. Ujar ahli tafsir, batunggangan Burak. Nah, jadi itu salah satu di sini napa bacaannya tadi, fil izzi wal karamah. Al-hasyru fil izzi wal karamah. Ketika dikumpulkan di padang mahsyar di dalam izzun, kebesaran, wal karamah, kehormatan, kemuliaan. Nah, nang pertama di antaranya babaya kaluar di dalam kubur, ditiup tarompet nang katiga kali, lalu bapuatan dari dalam kubur kaluar, itu sakalinya sudah ada di situ Burak di higa kuburnya. Burak aja kah? Kada. An sakalinya ada malaikat mambawaakan pakaian, mambawaakan baju, salawar, napa lagi, mahkota, kada nang kupiah lagi pang, dibawakannya mahkota, dibawaakannya makanan, dibawaakannya minuman. An lalu diberi segalanya itu, hanyar disuruh menunggang Burak, lalu dipingkuti tali Buraknya, lalu terbang bersama malaikat sampai ke padang mahsyar. Padang mahsyarnya pun bukan tempat nang umum, nang di tangah lapangan, tetapi ada tribun, nah, tempat duduk nang bakanaungan, nang kadudukannya haja terbuat dari apa-apa, kaitu, dari emas permata dan seterusnya. An maka didudukan di situ, di tempat VVVVIP. Nah, berapa kali P-nya kah? Pokoknya nang paling terhormat lah, paling mulia duduk di situ. An mudah-mudahan kita termasuk nang kaya itu, amin ya rabbal alamin. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Adapun urang-urang kafir, urang-urang ahli maksiat, urang-urang nang kada maasi lawan Allah Ta'ala, babaya kaluar dari dalam kubur. Tarnyata napa? Tarnyata ada jua malaikat, tapi lain rupa malaikatnya, seram. Nang dibawanya lain burak, nang dibawanya lain pakaian, lain mahkota, lain makanan, lain minuman. Tetapi nang dibawanya adalah borgol dengan rantainya. Borgol dengan rantainya. Tiga buting malah. Jadi sabuting dipasangnya di gulu. Sabuting dipasangnya di kadua tangan, disatuakan tangan di borgol, disatuakan batis di borgol, tiga buting borgol. Maka talinya, rantainya tadi ditariknya sampai ke padang mahsyar. Muhanya nang taasah di jalanan sapanjang jalan. An kuriak-kuriak kada kawa, tangan takarut, batis takarut, gulu takarut, ditarik. Itu arti wa nasuqul mujrimin, dan kami akan mengumpulkan orang-orang mujrimin nang berdosa, ila jahannam, ujungnya kena sampai ka jahannam. Kan jadi kaya itu keadaan tadi. Nah, kita tadi berharap nang ini, nah. Nang napa tadi? Al-hasyru fil izzi wal karamah min hulalin, daripada pakaian perhiasan. Jadi hulal itu pakaian. Wa tajin. Napa tajin? Mahkota. Wa buraqin, burak. Nah, jadi diberi pakaian, diberi mahkota, pakaian tu artinya baju, tapih, salawar, macam-macam. Wallahu a'lam kayapakah pakaian urang akhirat, pakaian urang surga. Bahkan diberi mahkota. Bilanya seseorang diberi mahkota, artinya napa nah? Artinya orang ini akan menjadi raja. Mahkota itu adalah pakaian raja. Amun kada raja, lalu bamahkota jua, nah, itu ngarannya raja palsu. Ada nang itu raja asli bujur, raja bujur diberi mahkota. Karena setiap orang masuk surga itu adalah masuk ke dalam sebuah kerajaan. Tinggal kena luasnya aja lagi. Sekurang-kurang kerajaan di surga itu lebih daripada 10 kali lipat dunia. Sekurang-kurang kerajaan di surga lebih daripada 10 kali lipat dunia. Sabukuan dunia kali 10, ya tu labih lagi, itu pahalusnya kerajaan di surga. Jadi pantas amun baisian mahkota, mahkota nang luar biasa. Di padang mahsyar pun kaina didudukan di tempat nang istimewa, mahadang-hadang hisab. Dapat kanaungan daripada Allah Ta'ala. Itu nomor 29. Kemudian nomor 30. Wassalasuna, karamat yang ke-30, bayadul wajhi wa nurihi, yaitu putih muka dan bercahaya dia. Napa artinya nah? Bukan sekadar putih, bukan sekadar bercahaya, tetapi diberi Allah mukanya itu sebagus-bagus rupa. Kada tahu lagi kaya apakah. Pokoknya kada papa nang di dunia ni, kada papa. Kalu ai kita nih misalnya rupa kada bagus, kada kaya artis, kada kaya bintang sinetron, kada kaya selebriti, kada papa. Karena kada lawas jua kita di dunia. 60 tahun, 70 tahun itu satumat banar dibanding dengan kehidupan akhirat nang kekal. Jadi biarlah sudah seadanya aja, kada usah kita bingung-bingung, kaya apa am supaya rupaku bagus, aku handak manabung banyak-banyak, kena handak operasi plastik. Kada usah kita kaya urang kafir, kaya urang kada beiman, sibuk inya mambagusakan rupa. Operasi plastik tadi, kemudian napa apakah lagi, manukar ramuan-ramuan macam-macam supaya putih, supaya bercahaya, dipasangi lampu. Kada usah. Nang penting tingkatkan amal ibadah kita, tingkatkan ketakwaan kita. Nah, kaina di situ diberi Allah rupa nang paling bagus rupa. Dan itu nang asli tadi, itu nang kekal selama-lamanya. Jadi biar aja kita coba bandingakan, coba bayangakan, ada urang rupanya bagus banar di dunia nah, tetapi kaina masuk neraka. Urang setiap masuk neraka itu diberi Allah rupa sejahat-jahat rupa. Pulang kah? Bahkan sabarataan urang nang masuk neraka tu kadada nang diberi Allah rupanya kaya manusia. Barataan muhanya dirubah Allah kaya binatang. Dan bukan binatang nang baik, tetapi binatang nang menyeramkan. Cuma jelas kadada nang potongan manusia. Ada nang pina kaya babi, ada nang pina kaya anjing, pina kaya warik, pina kaya hirangan, pina kaya gubang, pina kaya napa apakah, walhasil pokoknya kaya binatang tadi, binatang dan seram pulang malihat tu, kadada nang katujunya. Han, inya aja jakanya ada caramin, bacaramin musti takuriak katakutanan malihat muhanya saurang. Han, kaya itu. Jadi kaina di padang mahsyar tadi ada kita malihat rupa sebaik-baik rupa, bercahaya-cahaya, ini tanda urang cagar masuk surga. Kemudian ada sejahat-jahat rupa, ini cagar urang masuk neraka. Naudzubillah. Jadi amunnya kita diberi pilihan dua macam itu, handak nang kaya apa am, aku handak nang bagus rupa. Napa rahasianya? Takwa. Bertakwalah kita kepada Allah. Tahani diri kita jangan sampai maksiat. Dan kita alhamdulillah sudah berada di jalan nang bujur. Jadi santri itu sudah berada di jalan nang bujur, tinggal menarusakan aja lagi. An balain jaka kita berada di sakulah copet ja misalnya aja, lain tu ampahnya. Ada ini pondok pesantren. Nah, tinggal kita bujur-bujur ha, maasi-asi ha di sini, baik-baiklah, turutilah. Kegiatan di sini, disiplin di sini, peraturan di sini, umpati. Nah, insya Allah tuh ujung-ujungnya dasar surga, insya Allah. Nah, ada lah jar urang pesantren nang kaina ujung-ujungnya kada ka surga, ya boleh jadi ada, wallahu alam, kita kada tahu, tetapi jelas berarti inya nang salah. Urang disuruh baibadat, inya mahindar baibadat, urang jangan maksiat, inya basusunyian maksiat, berarti inya saurang nang kada handak. Kan sudah di jalan surga, malah inya bapilok ka lain, handak manuju jalan neraka. Nauzubillah. Mudah-mudahan kita terus diberi taufik hidayah oleh Allah. Bayadul wajhi, putih kaina mukanya, wa nurihi, dan bercahaya-cahaya. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, wujuhu yauma idzin nadiratun. Nadiratun itu pakai titik itulah, nah, bukan nadirah, kaya itu aja, bukan ha, tetapi ta, ta marbutah ngarannya. Wujuhu yauma idzin nadirah. Muka-muka. Yauma idzin, pada hari itu, nadiratun, itu cerah. Nadirah artinya cerah, garis miring bercahaya-cahaya. Ila rabbiha, kepada Tuhannya, nazirah, memandang. Nah, karena diizinkan untuk memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang tatap aja laisa kamitslihi syai'un, kada kaya apa-apa. Wa qala wujuhu yauma idzin musfirah dhahikatum mustabsyirah. Nah, di dalam ayat nang lain disebutkan wujuhun, muka-muka, sama aja, yauma idzin, pada hari itu, hari kiamat, musfirah, sama aja bercahaya. Musfirah, bercahaya. Dhahikatun, tertawa. Mustabsyirah, gembira. Saling memberi kabar gembira, ya Allah. Jadi mustabsyirah, gembira. Wal hadiyatu wassalasun. Karamat nomor 31. Al-amnu min ahwali yaumil qiyamati. Al-amnu, merasa aman daripada ketakutan-ketakutan, garis miring huru-hara, yaumil qiyamah, hari kiamat. Jadi di hari kiamat itu huru-hara, kacau balau, penuh dengan ketakutan, luar biasa. Tetapi ada sebahagian orang nang diberikan Allah keamanan, ketenangan, kedamaian. Kenapa gerang maka kaya itu tuh? Coba kita bayangakan lah, membayangakan aja tuh kan, maka sampai bisa kacau balau luar biasa tadi tuh, huru-hara luar biasa. Urang dijamur di tangah lapangan, matahari itu parak banar. Di dalam hadis disebutkan antara matahari lawan kapala manusia itu 1 mil. 1 mil. Mil itu menurut urang Arab ada dua makna. Ada nang mil itu kurang lebih 1 kilometer, lebih sedikit. Cuma itu parak banar jua tuh, matahari sapal labih sadikit. Karena nang ada ini aja, nang ada ini aja, berapa pal yo? Ada nang ingat lah matahari? Jauh banar kaya itu aja tuh. Ujar tulah 8 menit cahaya antara bumi tuh lawan matahari itu, hitungan jaraknya 8 menit cahaya. Nah, padahal 1 detik cahaya tuh aja berapa, 130.000 kilometer kaya itu tuh. Jadi amunnya samanit saja berarti 130.000 kali 60, nah, kali 8, nah, berapa? Hah? Jauh banar kaya itu tuh. Coba bayangakan, lalu kada sampai 2 pal, sekitar 1,5 pal aja, itu sudah kaya apa panasnya, luar biasa. Satu. Bahkan ada nang menyebutkan arti mil nang kadua. Itu urang Arab menyebut mil jua. Itu ketika ada wadah calak mata, lalu ada kukuitnya. Nah, itu gasan nang biasa dicabut, dianuakan ka calak mata, itu mil jua urang manyambat, berarti handap banar, sekitar saruas satumbang jarigi kita aja. Itu 1 mil, amun mil nang ini makin nyai parak lagi, bilang tahayut lawan kapala. Walhasil maksudnya kaya itu, matahari parak, panasnya luar biasa. Nah, kaya apa kira-kira urang nang batilanjang? Makanan kadada, minuman kadada, dan dibiarkan kaya itu ribuan tahun. Jadi kada nang satumat tu kada, ribuan tahun dibiarkan oleh Allah. Hitungan waktu kita tah. Kan karena kan di situ hari kiamat, hari di padang mahsyar itu seharinya sama dengan 50.000 tahun. Seharianan dah, mulai beisukan tuh sampai kamarian, itu amun dihitung di dunia 50.000 tahun. Jadi amun sajamnya di padang mahsyar itu berapa yo? Hitung pulang. Jadi sajamnya itu sama dengan 50.000 dibagi 12. Nya seharian kita hitung 12 jam, 12 jam tuh sama dengan 50.000 tahun. Jadi sajamnya aja tah menunggu, jaka kita mulai jam 6 sampai jam 7, jam 7 sampai jam 8, jam 8 sampai jam 9, itu ribuan tahun. Nah, itulah nang terjadi kekacauan luar biasa tadi, nang kuriakan orang menangis macam-macam. Nah, kacau luar biasa. Sampai ada nang bakuriak kaya itu, "Ya Allah," jar, "di mana naraka? Nah, ulun handak ka naraka aja, ulun muyak banar sudah di sini." Sampai dikiranya tuntung permasalahan bila masuk neraka. Kada tahunya bahwa neraka jauh lebih sakit lagi. Kan cuma ini sakadar gambaran tadi, itu arti ahwal yaumil qiyamah, huru-hara hari kiamat. Dan sampai kaina akhirnya manusia ketika sudah kalalawasan, kamumuyakan tadi, terjadi kekacauan, kaina ada nang tapikir, kita ini amunnya nang kaini aja didiamakan, macam-macam doa, macam-macam kuriakan, kada diparduliakan Allah, dibiarakan aja oleh Allah Ta'ala. Kita ini harus minta batawassul makalahan. Nang pahabisannya harus ada orang nang mulia di sisi Allah, nang meminta lawan Allah supaya segera dimulai persidangan, supaya lakas tuntung, supaya nang ka surga lakas ka surga, nang ka neraka lakas ka neraka. Karena amun nang kaya ini aja kacau parasanya tadi. Nah, itulah kisah kaina di antara nang ada itu tadi, kita carii Nabi Adam, ya maka didatangilah Nabi Adam. Ternyata Nabi Adam kada wani jua. Aku, jar Nabi Adam, takutan jua, aku gin kaya apakah tentang kasalahanku bahari, gara-gara akulah makan buah nang dilarang oleh Allah. Nah, aku kada tahu diampuni atau kada oleh Allah. Coba datangi aja Nabi Nuh, maka didatangi Nabi Nuh. Nabi Nuh ternyata kada wani jua, datangi Nabi Ibrahim. Kaya itu jua Nabi Ibrahim kada wani, suruh Nabi Musa. Nabi Musa kada wani, suruh kepada Nabi Isa. Nabi Isa kada wani, disuruh kepada Rasulullah, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah kena nang disebut dengan asy-syafaatul uzma, syafaat terbesar gasan seluruh makhluk itu Nabi kita. Nang sujud Nabi kita di bawah arasy, lalu disuruh Allah bangkit, lalu meminta, "Ya Allah, ini manusia sudah kacau balau, lakasi aja mulaiakan persidangan." Maka dibukalah oleh Allah persidangan. Nah, tetapi di tengah-tengah kekacauan itu ada segelintir orang nang kada taumpat kacau. Tenang haja inya, damai haja. An inya dudukan tadi di bawah naungan, makanan disadiaakan, minuman disadiaakan. Jadi kada ada, walau ribuan tahun sekalipun bagi mereka terasa satumat. An model kaya kita duduk santai-santai pahadangan istirahat. An dudukan di warung. Kada karasaan, teng teng teng, teng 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 teng, ujar pulang lonceng babunyi. Ai, satumatnya, belum tuntung lagi aku anu mahabisakan marandam mi. An kaya itu tadi tuh, kaya itu budanya tahu-tahu tuntung sudah kena. Bagi orang nang rame tadi. An lain bagi orang nang disiksa tadi, sudah ribuan tahun disiksa di padang mahsyar, dipanasakan tadi, iya nang kacau balau tadi. An ini karamat nomor 31, yaitu mereka merasakan al-amnu, merasakan keamanan, kada taumpat kacau, kada taumpat huru-hara, tenang, aman, an damai di padang mahsyar. Min ahwali yaumil qiyamah. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Amman ya'ti aminan yaumal qiyamah." Apakah orang yang datang dalam keadaan aman pada hari kiamat? Maksudnya sama dengan orang nang penuh dengan kekacauan? Jawabannya jelas kada sama. Apa penyebab mereka aman? Jawabannya sabuting aja, karena mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasaniyatu wasalasun. Karamat nomor 32. Al-kitabu bil yamin. Diberikan buku catatan dengan tangan kanan. Buku catatan itu diberikan dengan tiga cara lah di hari kiamat lah. Pertama, dengan tangan kanan. Nang kadua, dengan tangan kiri. Nang katiga, dari belakang. Nah, kaya apa parsisnya dari belakang? Wallahu a'lam, kada tahu. Cuma disebutkan tiga macam tadi. Jadi ada nang biyaminihi, ada nang bisyimalihi, ada nang min wara'i dhahrih, dari belakangnya. Nah, walhasil, nang dengan tangan kanan aja nang nyaman, nang dengan tangan kiri cagar sakit, nang dari belakang cagar sakit. Nah, kaya itu. Walaupun mungkin ada perbedaan kaina, nang ini lebih sakit daripada nang ini, sama-sama sakit tadi itu. An cuma kesimpulannya aja, nah, urang-urang nang untung, urang-urang nang nyaman itu yaitu urang nang menerima catatan dengan tangan kanan. Mereka itu disebut dengan ashabul yamin. Nah, mereka mendapat catatan dengan tangan kanan. Ada kisah lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan puasa. Nabi kita berabah, awak Nabi berabah di masjid, kapala Nabi di rumah. Mun ikam bingung kalo kaya apa itu jar. Itu karena rumah ikam jauh lawan masjid jadi bingung. Adapun rumah Nabi itu, batasnya tuh rumah lawan masjid itu cuma lawang tadi aja. Jadi lawang bila inya malangkah ka sini ka masjid, sabalahnya lagi rumah. Jadi amun kita bebirangkang di lawang, batis sabalah di masjid, sabalah di rumah. Amun kita barabah tadi di masjid, kapala masukakan di lawang, berarti kapala di rumah, awak di masjid. Kaya itu Nabi tadi tuh. Jadi Nabi biasa barabah Nabi kita di masjid, tapi kapala sidin bajinguk ka rumah kaya itu nah, terlalu taguring. Nah, Siti Aisyah di rumah. Nah, jadi Siti Aisyah di rumah. Jadi ada dindingnya, jadi urang masjid kada malihat amun badinding, apalagi lawangnya ditutup. Nah, jadi Siti Aisyah malihat Nabi kita kapala sidin baandakan di lantai kaya itu tuh, taguring. Maka dengan pelan-pelan diangkat kapala Nabi kita, lalu ditaruh di atas paha Siti Aisyah, diasuh. Nah, diulahakan bantal. Rupanya kadada jua bantal. Jakanya ada bantal tadi diandaki bantal, ini kada, diulah paha saurang aja untuk jadi bantalnya Rasulullah. Nah, kaya itu urang cinta lawan Rasulullah. An, sampai pada satu keadaan tiba-tiba aja Nabi tabangun. Kenapa maka Nabi tabangun? Karena Nabi merasa ada banyu mata titik di pipi sidin. Banyu mata siapa? Banyu mata Siti Aisyah. Jadi artinya Siti Aisyah memandang Rasulullah dengan pandangan kasih sayang, pandangan cinta. Tiba-tiba aja titik banyu mata tanpa sadar gugur ka pipi Rasulullah, lalu tabangun Rasulullah merasa ada basah. Lalu batakun, "Ada apa wahai Aisyah? Kanapa maka ikam manangis?" Ujar Siti Aisyah, "Ulun wahai Rasulullah mambayangakan kaina di padang mahsyar." Nah, ini urang-urang baiman itu hatinya itu banyak tapikirakan hari kiamat, antah padang mahsyar nang diingatakannya, antah titian siratal mustaqim, antah surga, antah naraka, pokoknya banyak ka situ. Itu tanda urang baiman. Karena iman kepada Allah itu kada pernah bisa dipisah dengan iman dengan hari akhir. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Kaya itu tak? Nah, jadi Siti Aisyah pun kaya itu malihat Rasulullah kaganangan hari akhir, hari kiamat. Ulun kaganangan, wahai Rasulullah, kaina nah hari kiamat, pian ingat jua kah lawan ulun? Kan karena tahu bahwa Nabi kita itu akan sibuk maurus napa nah? Maurus umat. Ini jaka kaya urang badua laki bini kaya itu tah, nang laki ini sibuk maurus masyarakat. Jadi lalu nang bini tapikir, kaganangan jua kah abahnya maingatakan lawan aku, padahal aku bini sidin nah. Nang aur masyarakat aja diurus, model kaya itu tadi tah. Napa jawaban Rasulullah? Nah, ini nang penting nih lah. Napa jawaban Rasulullah? Rasulullah kada menjawab langsung pertanyaan Siti Aisyah, tetapi Nabi memberi informasi nang jauh lebih penting dari itu. Karena jelas saja jawabannya, Siti Aisyah itu termasuk daripada umat Rasulullah. Nyata banar, mun Nabi maurus umat, musti Siti Aisyah termasuk, bahkan seharusnya lebih daripada umat karena termasuk bini sidin, keluarga sidin, ya kalo lah. Jadi kada, jaka bahasa kita, walau kada dijawab, tahu aja sudah, nyata banar lah, aku maurusi kadanya nang kubiarakan pang keluargaku saurang. Musti kaya itu. Tetapi Nabi memberi informasi nang jauh lebih penting dari sekadar itu. Ujar Nabi kita, ada beberapa keadaan di hari kiamat. Ada beberapa keadaan di hari kiamat nang seseorang kada kawa maingatakan urang lain, siapapun urang lain, karena terlalu tegangnya. Lah, ada beberapa keadaan di hari kiamat nang kita kada kaganangan siapapun. Seorang ayah tidak pernah menggenang anaknya. Seorang anak kada ingat lawan kuitannya. Seorang suami kada ingat lawan bininya, dan seterusnya, dan seterusnya. Pokoknya kita kada menggenang siapapun. Kenapa? Karena kita terlalu tegang dengan urusan kita sendiri. Itu ada beberapa keadaan. Nah, napa apa keadaan itu? Di antaranya tadi, yaitu waktu tatayurus suhuf, tatayurus suhuf, beterbangan suhuf, kitab catatan. Jadi maksudnya beterbangan kitab catatan tuh ketika kitab catatan sudah dilempar oleh malaikat beterbangan. Nah, jadi kada nang dijurungi langsung, ditimbai, lalu tarabangan di situ, dan inya akan menuju kepada pemiliknya masing-masing. Pada saat itu, itu salah satu daripada ketegangan luar biasa. Kenapa maka tegang? Karena kita kada tahu nang mana kitab kita. Bingung, mana inya ampunku nang beterabangan di atas ini. Dan nang kedua, kita kada tahu ka mana inya mendarat. Apakah inya mendarat di tangan kanan? Apakah inya mendarat di tangan kiri? Atau melewati belakang kita? Pada saat itu kada kaganangan lawan siapa-siapa. Demikian tegangnya kita, demikian takutannya kita. Nah, itu Nabi malajari Siti Aisyah tadi, waktu itu ujar Nabi, kita kada kaganangan siapa-siapa. Kemudian lagi nang kedua, kita berada di dalam ketegangan nang luar biasa ketika amal ibadah kita dan dosa-dosa kita sudah ditaruh di tempat timbangan masing-masing. Nang ini timbangan kebaikan, taruhlah seluruh kebaikan kita. Nang ini timbangan kejahatan dosa-dosa, ditaruhlah dosa-dosa kita di situ. Lalu dibuka kunci timbangannya. Artinya asalnya ranai, lalu dibuka, maka bagoyang-goyanglah timbangan kita untuk mengetahui nang mana nang tabarat. Nah, sebelum ketahuan ini tegangnya luar biasa, jadi mulai ditaruh tadi sampai dibuka kuncinya, sampai bergoyang-goyang, itu kita berada di dalam ketegangan nang luar biasa, nang kita kada kawa mengganang siapa-siapa, bini kada kaganangan, kuitan kada kaganangan, karena kita penuh dengan ketakutan nang mana jua nang barat. Karena sedikit aja lebih berat kejahatan, maka neraka. Tetapi sedikit aja lebih berat kebaikan sama dengan surga. Fa amma man saqulat mawazinuh fahuwa fi 'isyatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. An di situ tegang luar biasa ujar Nabi. An kemudian nang ketiga, kita akan berada di dalam ketegangan nang luar biasa, yaitu ketika kita berada di atas titian Siratal Mustaqim sebelum kita kawa sampai ke seberang. Nah, jadi selama kita berada di atas titian, kita kada pernah kaganangan siapapun, penuh dengan ketegangan selama di situ, karena setiap detik bisa aja adalah detik kejatuhan seseorang ke dalam neraka jahanam. Setiap langkah bisa aja itu adalah langkah terakhir tergelincir seseorang lalu gugur ke dalam neraka. Jadi satu langkah, satu langkah, satu langkah. Jaka kada sampai ka subarang, salamat, hanyar bapusut dada. Alhamdulillah. An, karena berapa banyak kita melihat di muka kita, di belakang kita nang guguran. Ada nang hanyar melangkah dua tiga langkah gugur, ada nang sudah menjalani sekian jauh gugur, an ada nang sudah parak banar sampai gugur. An kaya itulah. Jadi ini pelajaran tadi, pelajaran ketegangan-ketegangan di hari kiamat. Nah, adapun orang-orang nang ini, orang-orang nang takwa kepada Allah, mulai nang pertama tadi inya akan menerima catatan dengan tangan kanan. Itu tanda kemuliaan luar biasa. Dan kemudian tentunya kena waktu ditimbang nang mana nang lebih berat, amal kebaikannya jauh lebih berat. Dan bahkan ketika manyubarang salamat kada, jawabannya salamat, bahkan termasuk nang cepat sampai ke subarang. Ats-tsaniyatu watsalasun, al-kitabu bil yamin. Wa minhum man kufiyal kitaba ra'san. Dan daripada mereka siapa-siapa yang dicukupkan baginya al-kitab, akan kitab catatan, ra'san, sama sekali. Napa arti dicukupkan? Kada dibari. Ikam kada usah bacatatan-catatan. Nah, makanya di dalam Al-Quran itu wa kuntum azwajan salasa. Ya kalo lah? Wa kuntum azwajan salasa. Kaina manusia terbagi tiga. Nah, ada di situ di antaranya disebutkan as-sabiqun as-sabiqun, ulaikal muqarrabun, dan seterusnya. Hanyar kaina wa ashabul yamin, ma ashabul yamin. Kemudian hanyar kaina seterusnya wa ashabus shimal, ma ashabus shimal. Di situ ada tiga golongan, wa kuntum azwajan salasa. Kalian akan terbagi kepada tiga golongan. Ada ngarannya as-sabiqun as-sabiqun. Itu urang-urang nang masuk surga tadahulu daripada nang lain, tanpa harus dapat buku catatan, tanpa harus melewati timbangan, tanpa harus menyeberang titian. Nang kaya apa mereka itu? Mereka dipersilahkan badahulu ka surga. Silahkan pian naik ke atas burak tanpa harus menerima nunggu urang babagi catatan, tanpa harus umpat betimbang, tanpa harus umpat menyeberang, langsung bapasawat burak tadi, tiba-tiba aja sudah turun di muka pintu surga. An ini nih, ini nang wa minhum man kufiyal kitaba ra'san. Jadi makanya ketika inya sampai ke pintu surga, ujar penjaga pintu surga nang ngarannya Ridwan, malaikat. Ujar malaikat Ridwan, ikam sudahlah menerima kitab catatan? Ujarnya kada tahu, kadada catatan, kadada dijurungi urang. Ikam sudahlah umpat betimbang? Aku kadada melihat timbangannya. Sudahlah ikam menyeberang titian? Kadada melihat titian. Nah, babulik ja ikam, kalajuannya di situ andaknya, di subalah situ, catatan urang babagi di situ. Lalu terdengar seruan, wahai malaikat Ridwan, bukaakan pintu surga. Mereka adalah hamba-hambaku nang istimewa. Nah, kaitu maka dibukaakan, maka masuklah. Merekalah nang disebut, dimaksud dengan as-sabiqun as-sabiqun, ulaikal muqarrabun. Allahumma ja'alna minhum. Amin. As-salisatu was-salasun. Karamat nomor 33. Taisirul hisabi. Dimudahkan waktu bahisab. Hanya ada waktu bahisab dimudahkan hisabnya, ada nang diparsulit. Nang arti dimudahkan, ya sadikit-sadikit aja dipariksa, sadikit-sadikit aja ditakuni, sudah selesai tarus. Tetapi ada nang rinci banar, dipariksa. Nah, ini pun satu tanda, orang nang dimudahkan ketika dihisab, itu tanda bahwa orang ini cagar masuk surga. Orang nang dipersulit itu tanda bahwa orang ini cagar masuk neraka. Nang dipariksa jaka misal masalah harta, berapa harta nang diberi Allah Ta'ala selama hidup dipariksa. Min aina iktasaba wa fima anfaqa, dari mana aja mendapatakan, ke mana menggunakan, dipariksa. Wala tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Ditanya berapa nikmat nang sudah dinikmati, berapa makanan nang dimakan, berapa minuman nang diminum, berapa duit nang dibelanjaakan. Dipariksa, maka ternyata banyak banar kesalahan, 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 maka ujung-ujungnya orang ini diponis oleh Allah cagar masuk neraka sekian tahun. Dan itu hisab, hisab itu adalah persidangan sebenarnya. Hisab itu adalah persidangan. Nah, adapun orang-orang nang takwa, seandainya, jadi orang nang takwa ini kena tabagi dua tadi. Nang masuk surga itu tabagi dua, yaitu ngarannya nang pertama as-sabiqun, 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 atau disebut jua muqarrabun, nang kedua ashabul yamin. Nah, adapun nang masuk neraka itu ngarannya ashabus shimal. Nah, nang kakaya ini, orang nang ini tadi, itu dimudahkan hisabnya. Jadi, walau mereka termasuk ashabul yamin, termasuk bahisab, tapi hisabnya mudah. Wa minhum, dan di antara mereka, man la yuhasabu aslan, ada orang-orang yang tiada dihisab sama sekali. Nah, iya nang disuruh langsung ke surga tadi. Warabi'atu wassalasun, karamat yang nomor 34. Thiqalul mizan, yaitu tadi iya nang fa amma man saqulat mawazinuh. Napa arti thiqalul mizan? Timbangan kebaikannya lebih berat daripada dosa-dosanya. Hanya kaina ada nang khiffah, itu berarti timbangan kebaikannya lebih ringan. Jadi ukurannya timbangan kebaikan, ada nang lebih berat timbangan kebaikan, ada nang lebih ringan. Orang-orang nang kakaya ini timbangan kebaikannya lebih berat. Kaya apa supaya timbangan kebaikan kita berat? Nah, ini penting nih lah. Kaya apa supaya timbangan kebaikan kita berat? Nah, bukan sekedar masalah jumlah amal ibadah, bukan masalah kuantitas, berapa banyak, tetapi kualitas. Nang menentuakan berat itu adalah kualitas. Kadang-kadang bendanya saling genalan, nah, karungnya saling genalan, tapi imbah ditimbang ringan. Kan kadang-kadang kantungan plastik halus aja, tapi ditimbang saling beratan. Kan nang penting timbangannya, berat timbangannya. Ada nang ganal nih tadi isinya kapas, isinya karupuk. Ada nang halus tadi isinya emas, nah, berat. Itu contohnya aja, salagi berat, salagi larang. Ada nang karupuk tadi banyak, murah aja. Jadi nang penting kualitas. Napa garang nang supaya berkualitas lah? Isinya nang pertama adalah ikhlas. Lah. Jadi setiap kita beribadah, bujurakan dahulu niat supaya ikhlas. Ikhlas itu berat nilainya di sisi Allah. Berbeda dengan ria. Ria itu malah kadang-kadang kadada timbangannya sama sekali, kadada nilainya sama sekali. Walau banyak amal ibadah. Jadi nang penting ikhlas. Kemudian di antara nang memberatkan amal nang kedua, yaitu hadir hati kepada Allah atau diisi dengan zikrullah. Wala zikrullahi akbar. Jadi jaka kaya kita sambahyang, hati kita jangan tapi lupa lawan Allah. Pertama ikhlas karena Allah kita sambahyang. Isii sambahyang kita dengan ingat lawan Allah. Ketika kita membaca Quran, pertama ikhlas membaca Qurannya mencari ridho Allah. Jangan karena dipuji dan sebagainya. Nang kedua sambil membaca Quran jangan hati mengelamun ke mana-mana. Ingatakan lawan Al-Mutakallim, yaitu Allah nang ampun kalam Al-Quran. Kaya itulah seterusnya, baca salawat dan lain-lain. Ketika kita duduk di majelis ilmu nang kaya ini, bukan sekadar duduk di majelis ilmu sebagai gurunya kah kita, sebagai muridnya kah, sebagai pendengarnya kah, nang pertama isinya ikhlas. Jangan ada ria, jangan ada tujuan lain daripada karidhaan Allah, jangan ada tujuan lain kecuali mencari pahala di sisi Allah, jangan ada tujuan lain kecuali mencari kemuliaan, derajat nang tinggi di sisi Allah. Kemudian nang kedua, jangan katuju mengelamun ke mana-mana hati, jaga supaya fokus, tetap konsentrasi, banyak hati kita ingat lawan Allah. Nah, bilanya dua macam itu, inilah kena nang akan memberatkan timbangan kita. Ar-rabi'atu wassalasun, nomor 34. Thiqalul mizan, berat timbangan. Wa minhum man la yuqafu lil wazni aslan. Dan di antara mereka siapa-siapa yang tidak dihentikan bagi timbangan sama sekali. Artinya tadi ada orang nang kada usah batimbang, ikam langsung aja ke surga. Nah, kaya itu ada. Wal khamisatu wassalasun. Nomor 35. Wurudul haudi 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mendatangi Apa ngarannya? Talaga. Al-haudu itu talaga atau kolam nang saling ganalan milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan satiap nabi ada baisian talaga masing-masing. An cuma tantu saja paling ganal talaganya adalah talaga Rasulullah. Paling nyaman minumannya adalah talaganya Rasulullah. An itu disebutkan oleh Nabi, talaga sidin itu tadi banyunya, ujar Nabi kita, lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu, lebih harum daripada minyak harum kasturi. Barang siapa meminum daripada talaganya Rasulullah, maka dia tidak akan merasakan lagi haus selama-lamanya. Jadi sakali minum, mantuk kehausan tadi saling lawasan sudah, lalu minum, hilang haus dan seterusnya, kada pernah lagi seumuran merasa haus. Jadi pang di surga minum kada? Minum, tatapi bukan karena haus. Di surga itu sakadar handak barami-rami, banyaman-nyaman, marasani macam-macam minuman surga. Disebutkan luasnya talaga Rasulullah itu dari ujung ka ujung sagi ampat, jadi satu sisi aja tah, itu perjalanan sabulan. Jadi kita dari ujung sini ke ujung situ sabulan, biluk ka kiri sabulan pulang, biluk pulang ka kiri sabulan, tabulik ka asal 4 bulan hanyar sampai manjalani talaga Rasulullah. Di pinggir talaganya itu basusun cangkir, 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 cangkir sapanjang pinggirannya itu tadi. Ujar Nabi kita, jumlahnya cangkirnya sejumlah bintang di langit. Nah, tahu kalo berapa jumlahnya? Nah, kada tahu. Artinya talalu banyaknya cangkir-cangkir. An jadi kaya itulah kena umat Rasulullah, sampai di situ gayung minum, sampai di situ disinggah oleh Nabi dahulu gayung minum. Sayyidina Anas bin Malik lah, ini khadam di rumah Rasulullah. Pernah betakun lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ulun ini kena di padang mahsyar parlu banar partolongan pian. Ulun ni takutan banar, amun kadada pian siapa kena nang manolongi. Jadi ulun ini handak minta tolong, minta syafaat kena lawan pian. Partanyaan ulun, kamana kena ulun mancarii pian di padang mahsyar?" Ujar Nabi, "Carii aku di samping timbangan. Carii aku di situ. Karena aku kaina akan berada di higa timbangan. Aku akan manjaga di situ siapa-siapa daripada umatku nang parlu syafaat." Nah, itu sabuting sudah. Jadi, wallahu alam kaya apa, ada nang menyebutkan syafaat Rasulullah tu salah satunya amunnya dapat izin tapinya dari Allah, bilanya malihat umatnya lebih berat timbangan kajahatan, lalu Nabi minta izin, "Ya Allah, izinkan ulun memberi syafaat." Bila dapat izin dari Allah, karena "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه", kada boleh memberi syafaat kecuali dapat izin. Bilanya dapat izin, maka diambil Nabi salendang. Nabi ada basalendang, rida, ada kalo lah nang di bahu. Itu dipacul Nabi, diandak Nabi di timbangan kabaikannya, manambahiakan, maka beratlah timbangan kabaikan. Itu salah satu bentuk syafaat Rasulullah. Lalu ujar Sayyidina Anas, "Amunnya kada tadapat pang di situ, kalu ai pian takalain, di mana garang pian salain di situ?" Ujar Rasulullah, "Carii aku di pinggir titian Shiratal Mustaqim. Aku akan di situ manjagaakan umatku supaya jangan tergelincir." Nah, jadi Nabi kita amunnya pina ada nang pina tagulingsir atau sudah tergelincir tetapi masih tangannya bepingkut lagi, itu Nabi minta lawan Allah, "Ya Allah, tolong izin syafaat." Maka dapat syafaat, maka ditariklah oleh Nabi, maka bajalan pulang tarus sampai ka surga. Ujar Sayyidina Anas pulang, "Amunnya kada tadapat pang Rasulullah di situ, kemana lagi ulun mencari?" Mun sampai kaya itu pertanyaan Sayyidina Anas nih. Ujar Nabi, "Carii aku di samping telaga Kausar. Karena di situ aku akan meminumi umatku sebelum mereka masuk ke dalam surga." Lalu ujar Sayyidina Anas pulang, "Amunnya kadada pang pian di situ?" Nah, kaya itu. Napa jawaban Nabi? "Aku kada bataha di luar daripada tiga tampat itu. Nah, aku kadang-kadang ka sini, kadang-kadang bukah pulang ka sini, kadang-kadang ka sini, maurusi umat. Ummati, ummati, ummati." Cari aja Nabi. Tiga itu ikam insya Allah tadapat. Nah, ini bagus kalau kita tahu nih. Ini bukan sakadar gasan Sayyidina Anas, termasuk gasan kita barataan jua. Penting untuk mencari Rasulullah. Dan amalannya banyaki salawat wayah ini kepada Rasulullah. Dan karena supaya kita makin parak lawan sidin, makin mudah mencari sidin. Ujar Nabi, "Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan." Urang nang paling parak kaina lawan aku di hari kiamat, urang nang paling banyak membaca salawat lawan aku. Kan bilanya kita banyak basalawat, insya Allah parak. Jadi kita kawa mencari Nabi. Amunnya kita jauh, nah ini nang ngalih banar, jauh banar lawan Nabi. An jinguk-jinguk di mana Rasulullah kada dapat karena demikian luasnya, lapangannya saling luasan. An kita takajal di mana kan, nauzubillah, di tangah orang-orang Amerika kah? Di manakah takajal, nauzubillah, jauh lawan Nabi karena saurang jua nang katuju bakawan lawan bubuhan nang kakaya itu, katuju maniru kalakuan itu. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum," ujar Nabi. Barang siapa katuju maniru kalakuan satu kaum akan dikumpulkan dengan kaum itu. Katuju banar malihat nang pakaiannya cara urang Amerika, kalakuannya cara urang Amerika, atau cara Yahudi, atau cara siapa lagi nang ditiru, katuju banar itu. Imbah cara Islam kada handak, an besalawat lawan Nabi kada katuju, lalu jauh, nauzubillah. Nah, namanya kita katuju besalawat, insya Allah parak malihat aja kaya di waktu di apa tadi, di antangan urang batimbang kita malihat Rasulullah, paraki Rasulullah, an di parak titian malihat Rasulullah, datangi Rasulullah, di Telaga Kautsar pun malihat Rasulullah, minta minuman langsung dari tangan Rasulullah. Ada kena kaya itu. Ini urang bejurut-jurut datangan tadi tah. Masing-masing suruh, "Ayo lakasi gayung saurang situ, minum sapuas-puasnya." Maka masing-masing manggayung. Ada beberapa urang nang dikawai oleh Nabi. "Sini," jar Nabi, "ikam si anu, si anu, si anu, sini." Nabi pinandu. Maka baparak urang, "Ikam," jar Nabi, "kada usah manggayung saurang. Sini." Lalu digayungakan oleh Rasulullah dengan talapak tangan sidin. Jadi bukan pakai cangkir, tetapi talapak tangan Nabi. Lalu disuruh Nabi banganga, disuruh maminum langsung dari talapak tangannya yang mulia. Min yadihi syarifah, dari tangan Rasulullah yang mulia. Kada kawa lagi dibayangakan ini nikmatnya kaya apa maminum langsung dari tangan Rasulullah. Sampai ada urang-urang nang manyasah jua, "Ulun minta jua, wahai Rasulullah, dari talapak tangan pian." Ujar Nabi, "Kada, ikam ambil cangkirnya situ gayung saurang." "Kanapa maka itu pian izinakan dari talapak tangan pian, samantara kami disuruh manggayung saurang?" Napa jawaban Rasulullah? "Orang-orang ini menyiapkan dirinya, menyiapkan waktunya untuk mawaris peninggalanku, yaitu ilmu agama, di saat kalian sibuk dengan urusan dunia kalian masing-masing." Nah, itu perbedaannya ta. Urang-urang nang dapat minuman langsung dari tangan Rasulullah adalah urang nang siang malam katuju ilmu, karena ilmu ini paninggalan Rasulullah dan inilah gawian nang mahimungi Rasulullah. Jadi ketika kita dudukakan kaya ini, nah, nang kita bicarakan ilmu, ini senang banar Rasulullah karena sidin bahari kaya itu. Nabi kan jangankan kisah dunia, ini sama-sama ada dua kelompok di Masjid Nabawi sendiri, ada dua halaqah, dua lingkaran. Satu kelompok sedang berzikir, satu kelompok sedang menuntut ilmu. Ujar Nabi, ini kadudua kelompok ini bagus, nang ini bagus, ini berzikir, berdoa. Nang ini bagus karena sedang membicarakan ilmu. "Wa innama bu'istu mu'alliman," aku diutus Allah untuk maajar. Maka Nabi bagabung umpat duduk di majelis ilmu. Kan kaya itu ta. Jadi bukan berarti kita memadahkan bazikir kada bagus, bahkan kita kada memadahkan urang bacari dunia kada bagus, bagus saja. Tetapi ini jauh lebih bagus karena inilah gawian Rasulullah. Nah, jadi kita amun nang kaya kita nih berdoa, nang kaya kita berharap, mudah-mudahan kita dapat langsung dari tangan Rasulullah minuman itu, insya Allah wajar aja, insya Allah kada berlebih-lebihan karena memang gawian kita menuntut ilmu. Nah, jadi kita berharap mudah-mudahan kaina kita merasaakan minuman langsung dari telapak tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-khamisatu wassalasun, karamat nomor 35, wurudul haudi, yaitu mendatangi telaga Kausar. Ada dua riwayat lah, supaya jangan bingung kaina lah ketika membaca hadis-hadis dan seterusnya. Ada dua riwayat tentang telaga Kausar. Riwayat pertama, Telaga Kausar itu sebelum menyeberang titian Siratal Mustaqim. Itu satu riwayat. Jadi minum dahulu, mbah sudah minum hanyar manyubarang. Nang kadua, riwayatnya itu Talaga Kausar itu di subalah titian Siratal Mustaqim sebelum surga. Nah, itu ada dua riwayat. Dan itu kita kada kawa mengetahui nang mana nang lebih kuat riwayatnya. Tetapi sebenarnya ujar ulama boleh jadi bahwa kadua-dua riwayatnya bujur aja. Umat Rasulullah itu sebelum manyubarang disuruh minum dahulu, kaina imbahnya sudah ka subarang di situ ternyata ada pulang, minum pulang. Jadi maksudnya nang kakaya itu kada usah kita permasalahkan. Jadi boleh jadi Talaga Kausar itu sebelum titian Siratal Mustaqim, boleh ditarima aja oleh akal. Boleh jadi imbah manyubarang hanyar ada titian Siratal Mustaqim, ditarima jua oleh akal. Boleh jadi kaduduanya ada. Nah, nang penting kita pertama percaya bahwa ada telaganya Rasulullah, nang kadua kita berharap mudahan kita termasuk nang meminum tadi, bahkan kita berharap mudahan kita nang meminumnya dari telapak tangan Rasulullah. Jadi maksudnya nang kakaya itu kada usah diulah perdebatan, kada usah bangalih-ngalih mahual nang kakaya itu. Nya riwayatnya kaya itu sudah, amantu billah wa amantu bima qala Rasulullah. Kaya itu aja sudah tah. Amantu billah wa bima qala Allah wa amantu bir rasul wa bima qala rasul. Wurudul haudi ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayashrabu, maka minumlah dia di situ syurbatan, dengan sekali minum, la yazma'u ba'daha abada, yang tiada haus lagi sesudahnya selama-lamanya. As-sadisatu wassalasun. Karamat nomor 36. Jawazus sirat. Napa arti jawazus sirat? Melewati titian siratal mustaqim, jembatan antara padang mahsyar dengan surga. Nang di bawahnya ada neraka jahannam. Jawazus sirat, melewati akan sirat, siratal mustaqim. Wan najat minan nar, selamat daripada api neraka, artinya kada gugur. Hatta anna minhum, sehingga sungguh daripada mereka, man la yasma'u hasisaha, orang-orang yang tiada mendengar suara neraka. Nya neraka itu berkobar-kobar, nyaring banar suaranya. Tetapi ada orang karena terlalu cepatnya, terlalu lajunya, tahu-tahu sudah di subarang, sampai malihat kada sampat lawan neraka, mandangar suaranya kada sampat. An ada kaya itu. An walhasil kena macam-macam lah. Ada nang capat kaya urang bukah, ada nang kaya kuda dan seterusnya. Ada nang secapat kilat. Tetapi kena nang lambat ada jua kaya itu. Ada nang kaya urang bajalan, ada nang merangkak dan seterusnya. An macam-macam, saling banyakan sesuai dengan amal ibadah manusia masing-masing. Wahum, dan mereka, fi masytahat anfusuhum khalidun, pada apa-apa yang dikehendaki oleh nafsu mereka kekal. Wa tukhmadu lahumun nar, dan padam bagi mereka itu api. Nah, jadi boleh jadi waktu orang nang ini lewat, api dipadamkan oleh Allah dahulu supaya jangan panas inya waktu lalu di atasnya. As-sabi'atu wassalasun. Nomor 37, asy-syafa'atu fi arasatil qiyamah nahwan min syafa'atil anbiya'i war rusul. Asy-syafa'atu, ini syafaat di sini bukan mendapat syafaat, tetapi memberi syafaat. Nah, jadi amun dapat syafaat itu orang biasa. Adapun orang-orang istimewa bukan lagi mendapat syafaat, tetapi mereka berhak untuk memberi syafaat. Nah, kaya itu tuh. Jadi semakin tinggi derajat, semakin banyak. Jadi amun nang kaya itu tuh lah, sakurang-kurang, sakurang-kurang orang nang memberi syafaat ini berapa diizinkan Allah? Jawabannya ngarannya kan sakurang-kurang minimal saikung. Jadi ada nang paling rendah, ujar Allah, ikam boleh memberi syafaat saikung. Pilih siapa nang handak diberi syafaat. Nah, maka palingau-palingaunya siapa am, siapa am, ya. Kena dipilihnya, boleh jadi mamanya nang ditolonginya, nang cagar celaka, boleh jadi abahnya, boleh jadi bininya, lakinya, anaknya, dan seterusnya. Nah, tetapi kena ada tatinggi derajatnya, diizinkan oleh Allah dua ikung. An ada nang tiga dan seterusnya sampai ada nang 70.000. Bahkan ada pahabisannya, ikam, ujar Allah, boleh memberi syafaat tanpa batas. No, itu nang paling mulia. Siapa haja nang ikam handak. Sampainya habis sudah, ya Allah, jar, ulun bari syafaat, nah ulun tahu, tahu, tahu. Nah, hanyar ampih, hanyar inya masuk surga. Nah, itu arti asy-syafa'atu, karamat nang nomor 37. Fi arasatil qiyamah, di padang mahsyar itu tadi. Arasat itu artinya di lapangan kiamat. Maksudnya padang mahsyar. Nahwan, nahwan itu saparti. Saparti nahwan min syafa'atil anbiya, seumpama daripada syafaatnya para nabi dan rasul. Artinya kaya nabi, kaya rasul, maka wali-wali Allah pun berhak memberi syafaat. Kemudian wasaminatu wasalasun, nomor 38, mulkul abad fil jannah. Mulkun artinya kerajaan, mulkul abad kerajaan yang kekal, fil jannah di dalam surga. Wattasi'atu wasalasun, karamat ke nomor 39, ar-ridwanul akbar, keridhaan yang terbesar daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ringkas saja sudahlah. Wal arbaun, dan nang terakhir, nomor 40, liqa'u rabbil alamin, berjumpa dengan Allah Tuhan sekalian alam, ilahil awwalin wal akhirin, yaitu Tuhannya urang-urang nang pertama, urang dahulu, dan urang nang terkemudian, bila kaifin, dengan tiada kaifiat, artinya kada kaya apa, kaya apa, tatap Allah laisa kamitslihi syai'un. Jalla jalaluh, dengan segala kebesarannya. Wallahu a'lam. Jadi kena insyaallah sambungannya summa aqulu. Nah, sebagaimana kita umumkan pada pengajian nang lalu, Rabu nang akan datang insyaallah kita libur. Lah, kemudian pengajian kita akan disambung lagi insyaallah setengah bulan nang akan datang. Dan sambungannya kaina summa aqulu wa innama adattu dzalika ala hasabi fahmi. Ini ada pengumuman atau undangan, barataan diundang haul yang ke-15 Abah Guru Sakumpul pada hari Kamis tanggal 5 Maret, 10 Rajab, jam 11 WITA sampai dengan selesai. Tempat Pondok Pesantren Ibnu Mas'ud Putra Jarau. Dihadiri oleh Habib Ahmad dan Habib Abdullah dari Mekah, kemudian Tuan Guru Haji Ahmad Syairazi. Insyaallah, sekali lagi itu hari Kamis jam 11 siang, tempatnya Pondok Pesantren Ibnu Mas'ud Putra Jarau. لقضاء الحاجات إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.